Pini There 1 arni adap baji 7 apor ahut Dardali railway station adung ehum adampar kachingkoi pangthaidak. Labangso adampar Arnam Langpi pensi sangti vanbom amat Dardali railway station akung along amat kachingkoi pangthaipondak. Labangso sangti keponji puke Dardali railway station alongsi kepon. Lapen pinisi kevang chenglang amat longle kethokmi lang pu chininedet amatsi chongkoipon longloklo pusi nangchethandun. Dampar anumber lake AS 0C 2C 0762, dampar ahemphu Doboka asor pusi nangpachinipon. Laso adampar katevar abang kachethan ateng ke labangso asangti ko-an ton tong kedolone chinine lapen dampar ahemphu amen, contractor amen ta chinine pusi nangchethandun. Lasonsi inut ahem konglong katevar abang jongsi ko-ansi sangti kethappon ma lapen dampar ahemphu amen, contractor amen chinine pulote kosonlo puta haladak kelangdun arat atum pen chethansai. तो ये एक्सीडेंट कैसा हुआ? रास्ता एक्सीडेंट हुआ, नतुन बस्ती से माल लेके है ना, तो मेन रोड, तो वो रास्ता में पूरा आस्ते आस्ते करके ताने के टाइम में वो टूट के मौत ये हो गया। क्या चीज़ ले आया? गिर गया, हाँ? क्या चीज़ ले आया? ये लेके आया। नाम बोलो, क्या चीज़ है? देवपानी। बालू? हाँ। देवपानी का बालू ले आया ना? तो किधर लेना है? बालू लेके आया, उधर में जाना है, उधर में। रेलवे में? हाँ, हाँ। रेलवे में? हाँ, रेलवे में। डिपार्टमेंट में, हाँ? हाँ, ठीक है। हाँ, आदमी लोग तो ठीक है, कुछ नहीं है? नहीं, नहीं। हाँ। नहीं। कच्चा ही है। ठीक है। अच्छा, कितना टन होगा ये? टन तो मालूम नहीं है, कितना टन है, उसका तो मालूम नहीं है। बिना मालूम था तुम ये लाया था ना? हाँ, मालिक लोग लोड करके दिया था, बोलता है रेल स्टेशन में गिराने के लिए। ड्राइवर है, ड्राइवर तो, ड्राइवर है, हम ड्राइवर हैं। नहीं तो, मतलब, तो फिर जाना चाहिए या कितना टन है? नहीं, वो तो कितना टन है उसका तो नहीं है। अच्छा, कैपेसिटी कितना है? मालूम नहीं है। कैपेसिटी उसका भी नहीं है, मालूम नहीं है। हम तो 16-18 गाड़ी चलाया था, और 16-18 अभी मतलब फ्री टाइम चला रहा है। अच्छा, अच्छा, नाम क्या है? मेरा नाम थाती माली है। थाती माली कहाँ से? हम तो डोबोका से आ रहा है। डोबोका से आ रहा है। और ये गाड़ी का नंबर कितना? गाड़ी नंबर तो उधर ही होगा। गाड़ी हम 2 दिन, 3 दिन से ठीक कर रहा है। गाड़ी का मालिक कौन है? चला रहा है। गाड़ी का मालिक तो डोबोका का है। नाम क्या? नाम तो लाम्बू करके बोलता है, लाम्बू। लाम्बू, लाम्बू। सिर्फ लाम्बू ही है? हाँ, लाम्बू। मतलब उसका नाम क्या है, उसका मालूम नहीं है। उसका होने के लाम्बू, लाम्बू बोलता है उसका। तो कितना साल हो गया तो ये गाड़ी चला कर? और गाड़ी चला रहा हम 1 हफ्ता जैसा हो रहा है। इसके आगे में? आगे में तो डोबोका में चला रहा था। अच्छा। डोबोका तो ये कहाँ लेना है ये चाय बालू? उधर में लेना है उसका। उधर का मतलब? उधर ही लेना है, थोड़ा आगे में लेना है। अच्छा, इसका ठेकेदार कौन है? हाँ? ठेकेदार कौन है? ठेकेदार तो उसका नाम मालूम नहीं है, हम उसका उधर का आदमी एक तो है। News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Lakha 11 Langpher constituency keparlo Mekbin Athoi ahavar Maikramsa arong amekar Khoyasing Ronghang Arunachal lo do pu adim koila along sai kachongdat damji pu hem pen barthit nonpu ta thangnat abirta avedet ajok ahem asor atum manghupronglo. Pini Thangthang niphai 28 arni Mekbin Athoi ahavar along Maikramsa arong amekar Khoyasing Ronghang kedamtang Thangthang niphai 19 arni pen Arunachal lo do pu adim koila kephur along sai kachongdat damji pu hem pen barphit pini an niphai 28 anlo sita thangnat abirta avedet ajok ahem asor Maluni Teronpi lapen asopi akleng Romir Ronghangpi, Longkiri Ronghang, Mongol Sing Ronghang, Malin Ronghangpi atum aphan pamanghupronglo. Lapen hadak sai kachongdat damji adim ta Khoyasing Ronghang leledet pusi ahem asor Maluni Teronpi pen nangpachinidun. Lapen Khoyasing Ronghang ke hem pen kedam ta phone cheponpe pusi nangthandun. Hem pen kebar ahut ke phone number ponsi mo nangkolpo pusi ahem asor Maloni Teronpi aphan than tekanglo. Bonsita non puta thangnat abirta avedet ajok ahem asor atum lapen asomar atum chothekthe junthekthe detlo pusi nangpachinidun. Lasi Khoyasing Ronghang aphan madule theklong abang aling sitame nangpachinitha pusi choningripon. Jongsi theklonglo pulote labangso anumber along nangcall iktha. 8099390097, 80111479997. Than abangke Diphu. Diphu si do, Diphu si do, kechokelet pen amat, kechokelet. Hopu ta lele, lapu ta vang thekthe ma angbong. Oh, angbong si doret, anke vang thekthedetlo. Diphu along si do pusi nangthan. Lasi pini an sang lang abangke Guwahati si do. Thangthe hotel along si kam klemdunbom. Angpen pu tirim chingduk tha, angpen kosonlo pupo bolok ase, chak tha, lalo te nangtum thangthe, phone nangchekolpo pu anchot. Kevangji pu alam abang nangthanthe. Ta pini arni arni nangthan phone nangcall ke. Call ke. Nangcall ke. Pini pen ni ko-an bak pon ke? Pini pen ke ni sirkep. Ni sirkep po. Arni anlo pini ke. Tang birta ta ave di. Ave. Ajat ta birta ave. Diphu along ta do pulo inut banghini aphan ta checall photo ta chesendbomlo, arju horbomlo, ma palangdunlo, sita theklongle pu abang selo. Theklongle pu abang nangthan ke-onglo. Amatsi netum ta thekthedetlo, anpar kelang nangji anta langlo, dam nangji anta damlo. Kematha thekthe ahin si pu dophrong cholo. Anke la non ilitum pen la news a-channel hoi pen tame. Mehai lo. Lasi alangli halaso Hombar arni pen. Tumi Hombar an ke hopta isi lo lapen pini an ke noi din anlo, lasi ajat abirta ta longle ongsi lapu neli netum kedo thekthe cho thekthe asonlo, lasi la Karbi Anglong arat atum nahok le theklok pusitame la phone number along nangpachini aphansi nelitum ahin pen Karbi Anglong arat aphan tame choningridunlo. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong.